Kamień od wody? Jest kozak, co? Nie ma dwóch zdań. Tylko na live kurwa mi się wydawało. Mówiłem, na wodę trzeba rzucać. To jest nie do wiary to. To jest nie do wiary, nie? No mówię, że ja będę eksmitowany. Będziesz kurwa. I co? Panie Krzysztofie, tak się łapie ryby. Łapie się muchy. No. Pięknie. A! Jaka? 60 plus. Opłacało się jechać? No, Zadowolony? bardzo.